Evet arkadaşlar, bu dersimizde basit bir logo oluşturma işlemini göreceğiz. Fireworkste hemen açıyoruz. Programımız açıldı. Hemen bir belge açalım. Varsayılan değerlerle oynamaya gerek yok. İstersek saydam olabilir. Tamam diyelim. Açıldı. Burada hemen bir metin yazalım. Metnimizi yazdık. Şimdi bir daire çizelim. Shift'e basılı tutarsak düzgün bir daire çizebiliriz. Çizdik. Renk tonu belirleyelim. Evet, şimdi yazımızı dairemize ekleyelim. İkisini birlikte Shift sayesinde seçebiliyoruz. Daha sonra metinden yola ekle diyoruz. Yola ekledik. Tekrar metne geliyoruz. Yönü ters çevir. Evet, seçimimizi yaptık. Yazımız bu sefer iç kısma eklendi. Şimdi bunu çeviriyoruz. Evet, göz kararıyla ayarlıyoruz. Evet, ayarladık. Seçimden çıkalım. Şimdi bunun daha düzgün görünmesi için iki farklı daire daha ekleyeceğim. Öncelikle iç dairesini çizelim. Gene Shift ile birlikte çiziyoruz. Evet, boyutunu ayarlayalım. Boyutunu ayarladık. Şimdi bırakalım. Evet, bir de bunun dışına tam hepsini kapsayacak şekilde bir daire ayarlayalım. Evet, rengi değiştirelim diğeriyle karışmaması için. Şöyle hemen rastgele bir renk seçtik. Evet, başka bir daire çiziyoruz şimdi. Yine Shift yardımıyla çiziyoruz. Evet, geldik. Göz kararıyla ortalıyoruz. Evet, ortaladık. Fakat bu daire üstte olduğu için diğerleri alta kaldı. Buradan katmanlar bölümüne gelip bu daireyi en alta taşıyoruz. Evet, en alta taşıyoruz fakat renkleri aynı olduğu için üstteki daire belli olmuyor. Şimdi dışı çevreleyenin rengini değiştirelim. Evet, renk bu şekilde olsun. Evet. Şimdi son bir kez göz gezdirelim. Herhangi bir kusur var mı yok mu bakalım. Evet, yani göz kararıyla ayarladık ama herhangi bir kusur görünmüyor. İşte bu şekilde yazılarınızı dairesel bir şekilde e, logo oluşturabilirsiniz. Aslında basit bir yöntem ama bilmeyince biraz sıkıntı oluyor. Öyle ufak birkaç teknikle bir logo hazırlamış olduk. Evet, başka çalışmalarla görüşmek üzere.